Al-khamisatu wal ishrun, kemudian yang ke-25, adzikru afdalu minal haji wal jihadi wal ribati was sadaqati wa kullu amadin ma'adal faraid. Artinya bermula zikir itu yaitu terlebih afdal daripada berhaji. Karena mun berhaji pian banyak syarat. Satu, manis tatau ilaihi sabila. Artinya kesehatannya ada, duitnya cukup, tetangga kada kelaparan. Ya kalau sedangkan berzikir ini kada banyak syarat. Sekalipun kita ini orang nang ahli maksiat, sekalipun kita orang nang kada bersuci, sekalipun kita dalam keadaan kada suci, binian nang haid lah, tetap zikir itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan zikir itu terlebih afdal daripada perang sabil berjihad. Lebih afdal. Dan daripada memerangi kafir yang hendak masuk ke negeri Islam, memerangi akan orang Islam. Dan zikir itu lebih afdal daripada sedekah. Karena bersedekah ada syaratnya juga, ada sesuatu manfaat yang kita kasih untuk orang lain. Serendah-rendah daripada sedekah adalah membuat senang hati orang. Nah, itu sedekah tak? Membuat senang hati orang, memasukkan kesenangan. Dan zikir itu lebih afdal tiap-tiap amal yang lain daripada segala fardu. Sesudah fardu dimakamkan di bawahnya itu zikir nang afdal. As-sadisatu wal ishrun, kemudian yang ke-26, annallaha subhanahu wa ta'ala yu'tihi aktsara ma yu'ti sa'ilina wa illam yas'alhu. Artinya bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberi akan orang yang berzikir itu terlebih banyak barang yang memberi akan orang yang meminta akan dia. Jadi kalau kita nih jadi ahli zikir lalu meminta kepada Allah, Allah memberi lebih banyak dari apa yang kita pinta, dan lebih baik daripada apa yang kita pinta, dan menggantikan lebih baik yang hilang daripada kita. Kehilangan harta misalnya, bahwa berzikir Allah ganti dengan yang lebih baik dari harta tersebut. Sakit hati misalnya, bahwa berzikir Allah kasih senang hatinya ketimbang mendapatkan sesuatu yang menyakitkan hatinya tersebut. Dan jika ia tiada meminta sekalipun, kalau orang nang ahli zikir ini kada meminta kepada Allah, Allah akan cukupi akan kebutuhan-kebutuhannya. Karena ketika Allah memberi bukan sesuatu nang kita pinta, tapi Allah memberi nang kita perluakan. Nah, Allah memberi nang kita perluakan. Wah, ini misalnya kita mintanya misalnya sugih. Ya Tuhan, ikam kada perlu sugih dulu. Mau sugih kena sombong ikam. Nah, lalu diberi Tuhan seadanya. Jadi Tuhan itu bukan memberi nang kita pinta, apa nang kita butuhkan. Kita ini misalnya pengulir, lalu berangan-angan beisi bini nang putih, ya Allah, bini nang bungas, pokoknya speknya bidadari. Nah, baik akhlaknya pulang, muntungnya kada pembarang, rajin orangnya. Tapi kita nih pengulir, lalu minta dua Tuhan kayak itu. Hanya diberikan Tuhan jodoh, mana hirang. Allah ajar. Hirang tuh bungasnya sesuai lawan seleranya, ya kalau bungas saja. Lamak pulang orangnya. Muntungnya kada beranai, mamai, tapi rajinnya luar biasa, lawanan dari sifat seorang. Nah, itulah yang kita perluakan. Nah, itulah yang kita perluakan berarti. Nah, jadi harus paham juga ya kalau. Nah, karena firman Allah Ta'ala di dalam hadis kudusi, man syaghalahu dzikri an mas'alati a'taituhu afdala ma utiya sa'ilin.
Artinya barang siapa yang ia menyibukkan akan dirinya menyebut akan daku jar Tuhan daripada meminta akan daku, niscaya aku beri akan dia akan yang terlebih afdal barang yang aku beri akan orang yang meminta. Nah, jadi munnya kita ini rancak berzikir lalu meminta, Allah beri lebih baik dari apa yang kita pinta. Minta dua Tuhan, minta gawian lalu minta amalan do guru jaratinya adakah amalannya nah supaya hidup nih jangan pernah tagapik benar. Nah, lalu diberi amalan zikir atau isinya sekalinya apa terlebih baik Allah beri dari apa yang kita pinta. Nah itu lebih baik apa yang kita pinta. Dan ketika kita berdoa lalu kada dikabulkan oleh Allah, maka kita harus paham berarti kita koreksi diri kita, mungkin ada yang salah di dalam diri kita nih. Ujar Ibrahim bin Adham, ada beberapa gawian sesuatu yang menegah daripada terkabulnya doa, tertolaknya doa. Di antaranya adalah kita ini orang yang kenal kepada Allah tapi kita tidak taat kepadanya. Itu satu. Artinya mun bekisah Allah Ta'ala lancar benar mulai awal sampai akhir, tapi taat kada parai. Artinya kita ini kenal kepada Allah tapi kita tidak taat kepadanya. Ini adalah salah satu penyebab tertolaknya doa. Yang kedua, kita ini orang yang mengenal kepada Rasulullah tetapi kita tidak mengerjakan akan sunnah-sunnahnya, jauh daripada sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita tahu kisah Rasulullah, kita tahu bahkan menukar kitabnya tentang Rasulullah, tapi kita kadang mengerjakan akan sunnah-sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah orang nang macam ini berpotensi tertolaknya akan doa. Dan di antara syarat kita nih hendak cinta kepada Rasulullah, maka satu dulu harus kenal dengan Rasulullah. Dan kada kawa kenal dengan Rasulullah jikalau kada memiliki guru yang mengenalkan kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka di antaralah keistimewaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau adalah makhluk yang paling sempurna. Bahkan kada ada alasan kita untuk kada mencintai akan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, karena sebab mencintai itu ada di wadah sidin. Mun kita nih nah mencintai orang sebab bungasnya, maka kebungasan ada di Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jikalau kita mencintai orang kada mencari bungas, mencari cerdasnya, maka kecerdasan ada di diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Rasulullah ini melengkapi akan semua karakteria yang kita cintai dan kita sukai. Oleh karena itu kada ada alasan kita ini kada cinta lawan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kepingin ngerja sunnah lah nantinya. Maka bilanya sudah cinta, apapun gawiannya, kita ini tertarik hendak mengikuti gawian orang yang kita cinta. Dan apabila dia marah, kita tidak akan membentang, menantang akan kemarahannya, karena sudah cinta. Orang jatuh cinta do bini, 5 Mainya bihinip. Bahasanya kayak itu. Yang ketiga di antara nang menyebabkan doa itu tertolak, kita mengenal Al-Quran itu sebagai imam yang memberikan petunjuk dan hidayah, tetapi kita tidak mengamalkannya. Nah jadi munnya kita nih kada kabul doa, jangan salahkan Tuhannya. Seorang taat kada, gawi sunnah kada, baca Quran kada bisa. Nah kayak bahan kabul doa kayak itu. Lalu ya kalau jadi rujukan orang bila minta banyu, minta lawan guru, sakada-kadanya sidin membaca Quran, sakada-kadanya sidin taat dua Tuhan, sakada-kadanya tepi nandu sidin lawan Rasulullah ketimbang kita. Bukan nang bemistis-mistisan bang, artinya guru ni sakti-sakti kada.
Pintangan level ketaatan kita tuh jauh dibanding lawan guru-guru kita. Nah, yang keempat, kita ini diberi makan oleh Allah, diberi minum oleh Allah, diberikan dunia rizki oleh Allah, tapi kita tidak mensyukuri akan rizki tersebut. Maka itu pun adalah salah satu yang menyebabkan tertolaknya doa. Kada bersyukur. Maka janji Tuhan, bilanya bersyukur mesti ditambah. Lalu kayak apa Tuhan hendak menambah, mun bersyukur aja belum. Lalu syukuri apa yang kita miliki, karena terkadang yang kita miliki ini dihirii oleh orang lain. Misalnya kita bakandaraan buruk nang mehiriin nang kada bisi kendaraan. Nah, orang bersepeda tinjak nang mehirii orang nang berjalan betis. Orang nang bisi bini nang mehirii orang kada bisi bini. Jadi syukuri aja ya Allah. Kemudian di antara tertolaknya doa, ujar Ibrahim bin Adham, kita ini tahu tentang cerita surga, tapi di hati kita tidak menginginkannya dan menghampirinya. Artinya kada kepingin kita nih modelnya mendengar surga, kada kepingin model hendak beribadat, mau motivasi kita nih hendak beribadat. Dan terkadang pun beribadat kita ini dicampuri lawan was-was hawa nafsu kita. Karena kebanyakan ibadat kita ini bilanya kada sesuai lawan hawa nafsu kita, kita mesti sulit mengerjakannya. Itu tuh kita tahu. Bilanya ibadat kada sesuai kehendak seorang, kada beribadat. Bilanya ada nilai-nilai ibadat nang ada amploknya, banyak turunan. Bilanya kada amplok parai. Nah itulah kita. Bila macang yang sunnah-sunnah Nabi yang nyaman-nyamannya, ya kalau lancar benar kita. Bilanya sudah jar Nabi bangun tengah malam, jar Nabi ini ngalih benar kita. Nah itulah tanda bahwa ketaatan kita ini masih bercampur lawan hawa nafsu kita. Nah jadi ngalih lagi kita nih hendak memberasi hati kita nih. Nah jangan pian ulun kan kayak itu juga. Artinya bilanya nang pena nyaman-nyaman tuh modelnya tak lain hati dibanding nang ngalih-ngalih ibadatnya. Mudahan dapat hidayah kita nih berataan. Kawa mengerja kayak itu nak kabul doa. Di antaranya nang menyebabkan doa itu tertolak jar Ibrahim bin Adham adalah mereka tahu akan pekerjaan haram tetapi mereka tidak menjauhinya. Makanannya kada halal. Nah jadi orang nang makanannya kada halal, doanya kada kabul. Kada kabul tuh ya. Nah orang bahari itu mensiasati akan pemakan tadi, lalu meniup banyu tuh di hidung, lalu tetamui guru bahari nang di hidung meniup. Jadi di hidung. Lalu ada yang bertakon kenapa guru di hidung? Hidung kada suah berdusta aja sih dia. Menjadi hidung bau, muntung ini nyempat bau juga. Kada suah hidung tuh mengelak, kada suah berdusta. Muntung ini bisa berdusta aja sih. Padahal nang didatangi ini orang apik. Hidung kada bisa berdusta, kadang gawi nang haram ya kalau hidung. Nah, muntung ini macam-macam nang masuk lah, yang keluar lah nang kada terjaga. Nah lalu sulit kabulnya doa. Di antaranya lagi jar Ibrahim bin Adham adalah kalian menguburkan akan orang mati tapi kalian tidak mengambil pelajaran daripadanya. Nah ini kita nih orang meninggal dunia misalnya, umurnya anum meninggal, kita kadang mengambil pelajaran dari situ. Kalau pang nih aku nih sudah Tuhan, nah seharusnya nih ibadatku lebih banyak daripada orang anum. Nah, seharusnya aku nih makin Tuhan makin pak ibadat, seharusnya kayak itu pemikiran. Nah, dan kemudian jar Ibrahim bin Adham menyambung, mereka mengetahui bahwa kematian itu pasti datang kepadanya,
tetapi mereka tidak sekali-kali mempersiapkan akan bekal kematian tersebut. Nah, jadi kita ini tahu aja mati ini macam datang, tapi kita kada bersiap. Nah, jadi harapan lu nah kita mendengar nang kayak ini nah. Lalu sepaling kada nih zikir nih masuk ke dalam hati kita, lalu kita kepingin menggawi sebagai sangu kita kena masuk dalam kubur kita. Karena paling ringan sudah bacaan zikir nih la ilaha illallah. Orang yang memanjangkan akan kalimat la ilaha illallah, maka Allah hapuskan al-kabair, dosa-dosa besar daripadanya. Dipanjangkan la ilaha illallah, sekali membaca Allah hapuskan dosa-dosa yang besar. Dan membaca kalimat la ilaha illallah ini kadang memberatkan akan mulut dan lidah kita. Bahkan tanpa bekantuk pun mulut kita bisa membaca la ilaha illallah. Oleh karena itu ketika meninggal dunia Allah meringankan kepada umat Nabi Muhammad hanya membaca la ilaha illallah. Muntung terbuka la ilaha illallah, sulitlah la ilaha illallah. Dan bahkan zikir ini bisa disembunyikan oleh orang di sebelah kita. Benganga aja muntung la ilaha illallah, la ilaha ilat nang bergerak membaca. Saking ringannya kalimat la ilaha illallah. Mudahan mati kau membaca kita berataan la ilaha illallah. Karena la ya'rifu qadral hayat illal mauta. Jar Imam Ghazali, tidak ada yang mengetahui akan berharganya waktu hidup kecuali orang yang sudah meninggal dunia. Kita ini kada tahu pang lagi berharganya nih waktu hidup nih. Nah waktu ini larang banget sekalinya. Dan apabila waktu itu telah berlalu maka ia tidak akan kembali lagi. Kada mungkin lagi sudah berbulik. Umur 60 tahun kada mungkin berbulik pulang ke 30 tahun. Saking berharganya waktu, para ulama itu mengolah bab zikrul awqat, menyebutkan akan waktu, disuruh menjagai akan waktu. La ya'rifu qadral hayat illal mauta. Karena tidak ada yang tahu betapa berharganya kehidupan kecuali orang yang sudah meninggal dunia. Saat ini gawian kita ini menuntut ilmu dihirii oleh orang yang meninggal. Dan mereka mencita-cita, ya Allah hidupkan ulun walau sesaat, ulun hendak menuntut ilmu. Sesaat di dalam kitab itu bagaikan memecah intalu. Sekali catok tak belah, itulah sesaat. Saking berharganya waktu. Ya Allah berikanlah ulun waktu sesaat, ulun hendak mengerja sembahyang nang pardu. Padahal jikalau diberikan oleh Allah waktu nang sesaat tadi, mungkin hanya sekedar mengangkat takbir. Saking berharganya waktu hidup. Zikrul awqat, menjagai waktu. Jadi Ibrahim bin Adham menyuruh kita bahwa ketika kita diberikan mata melihat akan kematian, maka kita disuruh untuk mengambil pelajaran daripadanya. Ada juga hati kita nih tersentuh mama itu orang meninggal tuh nah. Diadzanakan ya kalau Allahu Akbar. Nang adzan nih pulang jangan panjang-panjang banget. Panjang buat lagunya penarami benar pulang. Lagu-lagu yang sedih aja supaya masuk ke hati orang kayak itu. Nah, ada juga ke hati kita nih nang model aku nih pabila nih nah kayak ini nah. Nah, maka nih pasti terjadi nih. Apakan lagi kita nih bisa penyakit modelnya. Suah sudah nah hingga kandak mati itu bah keingatan banget tupang mah pabila lagi besiah parah. Nah, besiah parah. Ada orang nang kegilaan memikirkan mati ini nani, kisah nyata datang wadah ulun sampai kegilaan lah kayak kada jauh kampungnya datang wadah kita masuk Sambang Lihum 2 kali sudah. Bukan karena salah minum, bukan karena mau obat, bukan karena minuman, kada karena pikiran. Ini pernah mengaji ilmu kebatinan, lalu kisah jadi Allah Ta'ala. Lalu bekaku, lalu kada mengakui lagi sembahyang. Itu bampe. Nah ini nih jalun hafal kisah Allah Ta'ala tapi kada taat parai. Nah, doanya gini kada kabul.
Datang do ulun nih guru aja pikirakan aja anak mati terus aja kenapa jurang bagus jurang berapa banyak jurang-jurang di dunia ini nang kadinget dua mati pian diberikan jurang ingatan tentang kematian itu bagus tapi nya kalau kamu menyudahi modelnya lalu sampai kegilaan karena ada ilmunya jangannya ada ilmunya ada janang hati membulikakan kisah tentang rahmat-rahmat Tuhan senang pulang hati karena bilanya sudah terlarut dalam kesenangan kada ingat kisah akan pulang tentang nang sakit-sakit. Jadi raja dua khauf itu seimbang ada nih pernah jadi Allah Ta'ala lalu kada menerima hendak dimatiakan. Nah ini pang maka itulah tanda kita ini makhluk kita ini bisa mati. Tanda kita tuh makhluk kita tuh bisa mati oleh karena itu berharga benar nuntut ilmu nih di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah atau malla yuhibbul ilma la khaira fih orang nang kada katuju lawan ilmu kada ada kebaikan di dalam dirinya kada ada kebaikan. Fala takun bainaka wa bainahu ma'rifatun wala sadaqah maka jangan hendak kita dengan orang tersebut berkenalan apakan lagi jadi kawan yang dekat karena apa kada ada kebaikan di dalam dirinya ini kada senang lawan ilmu jadi binian nih lah misalnya mencari laki satu dulu karakterianya nang ketujuh lawan ilmu kenapa gerang karena orang nang kada ketujuh lawan ilmu lah khairapih kada ada kebaikan dalam dirinya. Nah, jadi binian mun handak nih dapat laki nang baik, cari nang menuntut ilmu. Sulit. Biarnya kada ibadat dulu untuk ilmunya barang dulu modal sagan ibadat. Karena jar orang nih beribu-ribu orang nang abid mujtahid kalah lawan seikung orang nang menuntut ilmu. Jikalau ada 1000 orang nang beribadat abid mujtahid behimat pulang orang tadi beribadat tapi nya kada menuntut ilmu lakana minal khasirin mereka termasuk orang-orang nang rugi. Kenapa rugi? Tagawi pembatal pintangan hukum. Beribadat 1000 tahun lawasnya sakalnya bekamih kada bebasuh sahlah ibadatnya lah. Nah, beribadat 1000 tahun lawasnya banyaknya beribadat tapi di dalam sembahyangnya berdehem berait sahlah sembahyangnya lah. Maka berdehem ketika kadeda hajat itu membatalkan sembahyang. Ini ilmu nih. Allahu Akbar. Membaca Fatihah lancar aja tekeci kada lalu berdehem batal sembahyang. Berdehem daripada lainnya membaca Fatihah lalu tak keciik karena kalau lagi baca lalu berdehem. Kalau membaca Fatihah wajib sebab berdehem sebab kada kawa berdehem tadi kada kawa membaca nang wajib berdehem hukumnya wajib. Berapa tahun kita sembahyang berdehem? Nah jadi jikalau orang nih pak ibadat sekalipun 1000 tahun pak ibadat jikalau kada ada ilmunya lakana minal khasirin mereka termasuk orang-orang yang rugi. Jadi syukur banget di kampung kita nih majelis taklim banyak sekalipunnya kada tulak meknya dinyaringi supaya orang mendengar di rumah nah mendengarkan inya ya kalau sambil betutuy aja ta. unggut nah di kamarnya rame juga lah jar cuma hati ngarannya kada hendak tulak tadi cuma hidayah ada masuk ke telinga nah ya Allah la ya'rifu qadra syabab illa ahlul harami tidak ada yang tahu akan berharganya akan waktu muda kecuali orang yang sudah jatuh Tuhan. Lagi anum ya kalau tak sia-sia umur nang macam-macam bah tuha penyesalannya banyak. Ini baik urusan dunia ataupun urusan akhirat berlena-lena di waktu muda maka tuhanya sakit. Baik urusan dunia ataupun urusan akhirat. Oleh karena itu nang mana masih anum nih ya kalau jadi orang nang ketujuh lawan ilmu tuh jadi orang baik sudah. Karena kada ada kebaikan orang nang kada ketujuh lawan ilmu kada ada kebaikannya. Apakan lagi tuha misalnya ketujuh lawan ilmu. Wah itu lebih baik lagi.
Dan pandangan kita pulang kepada orang tua, adab nang Tuha nih, adab nang anum nih, dua nang Tuha. Jangan menilai orang tua itu banyak dosa. Sidin je Tuha banyak sudah dosanya. Dan dipandang lawan orang tua itu adalah kebaikan-kebaikannya. Ketika kita melihat orang tua, oh sidin ini Tuha talawas sidin sembahyang pada aku. Aku ini orang anum. Orang tua pulang memandang lawan orang anum, pandang dosanya. Oh ini orang anum terbanyak aku menggawi dosa daripada inya umurnya masih anum. Itu kayak itu adab melihat orang ini ada nang tuha mitih dosa nang anum mitih dosa nang tuha. Nah kemudian as-saminatu wal ishrun wallahu a'lam bishawab. Nah artinya itu tadilah zikir ini satu dulu ringan di mulut dan berat di timbangan, khususnya tasbih. Kemudian yang kedua, zikir la ilaha illallah itu sepaling ringan zikir dan tanpa usaha kita kaum membacanya. Sakaratul maut misalnya tenganga sudah baca la ilaha illallah bekantup kada muntung mauap kada. Nah itu pengharapan kita, mudahan kau mengucap la ilaha illallah. Yang ketiga, perlu juga diperhatikan kalau zikir ini adalah sarana kabulnya hajat segala doa-doa kita. Jikalau kada kabul hajat doa kita, introspeksi diri kita. Barangkali ada sesuatu yang menyebabkan doa itu tertolak, sebagaimana yang disebutkan oleh seorang waliullah Ibrahim bin Adham tersebut. Jangan sia-siakan waktu, karena apabila sudah meninggal dunia menjadi penyesalan. Kemudian kita kada tahu akan berharganya waktu nang anum kecuali sudah jatuh Tuhan. Wallahu a'lam bishawab. Belum banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha dunia wal akhirat. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul bersama, dosa-dosa kita seberataan, dosa mama abah kita, dosa kain ini kita, dosa muslimin dan muslimat khususnya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita seberataan diberikan umur yang panjang, diberikan kesehatan yang sempurna di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan akan segala urusan rezeki kita dan dimudahkan akan segala urusan dunia dan akhirat kita, dikabulkan segala hajat-hajat kita baik hajat dunia dan hajat akhirat, dan dimatikan kita dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam keadaan beriman yang sempurna, mengucapkan zikir dengan lafaz la ilaha illallah, masuk surga bighairi hisab dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.